J'eus dans ma blonde enfance, hélas, trop éphémère, 3 maîtres, un jardin, un vieux prêtre et ma mère. Le jardin était grand, profond, mystérieux, fermé par de hauts murs au regard curieux, semé de fleurs s'ouvrant ainsi que les paupières, et d'insectes vermeils qui couraient sur les pierres, pleins de bourdonnements et de confuses voix. Au milieu, presque un champ, dans le fond, presque un bois. Le prêtre, tout nourri de Tacite et d'Homère, était un doux vieillard. Ma mère était ma mère. Nous allions au verger cueillir des bigarreaux. Avec ses beaux bras blancs en marbre de Paros, elle montait dans l'arbre et courbait une branche. Les feuilles frissonnaient au vent, sa gorge blanche, ô Virgile, ondoyait dans l'ombre et le soleil. Ses petits doigts allaient chercher le fruit vermeil, semblable au feu qu'on voit dans le buisson qui flambe. Je montais derrière elle, elle montrait sa jambe et disait « Taisez-vous » à mes regards ardents, et chantait. Par moments, entre ses belles dents, pareilles aux chansons près à Diane farouche, penchée, elle m'offrait la cerise à sa bouche. Et ma bouche riait et venait s'y poser, et laissait la cerise et prenait le baiser. Oh, laissez-moi, c'est l'heure où l'horizon qui fume cache un front inégal sous un cercle de brume. L'heure où l'astre géant rougit et disparaît. Le grand bois jaunissant dort seul la colline. On dirait qu'en ces jours où l'automne décline, le soleil et la pluie ont rouillé la forêt. Oh, qui fera surgir soudain, qui fera naître là-bas, tandis que seul je rêve à la fenêtre et que l'ombre s'amasse au fond du corridor, quelque ville mauresque, éclatante, inouïe, qui, comme la fusée en gerbe épanouie, déchire ce brouillard avec ses flèches d'or. Qu'elle vienne inspirer, ranimer au génie mes chansons, comme un ciel d'automne rembruni, et jeter dans mes yeux son magique reflet, et longtemps, s'éteignant en rumeurs étouffées, avec les 1000 tours de ces palais de fées, brumeuses, denteler l'horizon violet. Vient une flûte invisible soupire dans les vergers. La chanson la plus paisible est la chanson des bergers. Le vent ride, soulieuse, le sombre miroir des eaux. La chanson la plus joyeuse est la chanson des oiseaux. Que nul soin ne te tourmente. Aimons-nous, aimons toujours, la chanson la plus charmante est la chanson des amours. L'été, lorsque le jour a fui, de fleurs couvertes, la plaine verse au loin un parfum enivrant. Les yeux fermés, l'oreille aux rumeurs entr'ouvertes, on ne dort qu'à demi, d'un sommeil transparent. Les astres sont plus purs, l'ombre paraît meilleure. Un vague demi-jour teint le dôme éternel, et l'aube douce et pâle, en attendant son heure, semble toute la nuit errer au bas du ciel. J'atteignais l'âge austère où l'on est fort en thème, où l'on cherche, enivré d'on ne sait quel parfum, afin de pouvoir dire éperdument je t'aime quelqu'un. J'entrais dans ma 13e année, ô feuilles vertes, jardin, croissance obscure et douce du printemps. Et j'aimais Hermina, dans l'ombre. Elle avait, certes, 8 ans. Parfois, bien qu'elle fût à jouer, occupée, j'allais, muet, m'asseoir près d'elle avec ferveur, et je la regardais, regarder sa poupée,
rêveur. Il est une heure étrange où l'on sent l'âme naître. Un jour, j'eus comme un chant d'aurore au fond du cœur. Soit, pensais-je, avançons, parlons, c'est l'instant d'être vainqueur. Je pris un air profond et je lui dis « Minette, unissons nos destins, je demande ta main. » Elle me répondit par cette pichennette « Gamin ». Par-dessus l'horizon, aux collines brunies, le soleil, cette fleur des splendeurs infinies, se penchait sur la terre à l'heure du couchant. Une humble marguerite, éclose au bord d'un champ, sur un mur gris, croulant parmi l'avoine folle, blanche épanouissait sa candide auréole. Et la petite fleur, par-dessus le vieux mur, regardait fixement dans l'éternel azur le grand astre épanchant sa lumière immortelle. « Et moi, j'ai des rayons aussi, lui disait-elle. Le soleil s'est couché ce soir dans les nuées. Demain viendra l'orage, et le soir, et la nuit. Puis l'aube et ses clartés de vapeurs obstruées. Puis les nuits, puis les jours, pas du temps qui s'enfuit. Tous ces jours passeront, ils passeront en foule sur la face des mers, sur la face des monts, sur les fleuves d'argent, sur les forêts où roulent comme un hymne confus des morts que nous aimons. Et la face des eaux et le front des montagnes, ridés et non vieillis, et les bois toujours verts, s'iront rajeunissant, le fleuve des campagnes prendra sans cesse au mont le flot qu'il donne aux mers. Mais moi, sous chaque jour courbant plus bas ma tête, je passe et, refroidi sous ce soleil joyeux, je m'en irai bientôt, au milieu de la fête, sans que rien manque au monde, immense et radieux. Puisque mai tout en fleurs dans les prés nous réclame, viens, ne te lasse pas de mêler à ton âme la campagne, les bois, les ombrages charmants, les larges clairs de lune au bord des flots dormants, le sentier qui finit où le chemin commence, et l'air et le printemps et l'horizon immense, l'horizon que ce monde attache humble et joyeux, comme une lèvre au bas de la robe des cieux. Viens et que le regard des pudiques étoiles qui tombent sur la terre à travers tant de voiles, que l'arbre pénétré de parfums et de chants, que le souffle embrasé de midi dans les champs, et l'ombre et le soleil et l'onde et la verdure, et le rayonnement de toute la nature fassent épanouir, comme une double fleur, la beauté sur ton front et l'amour dans ton cœur. Arbre de la forêt, vous connaissez mon âme. Au gré des envieux, la foule loue et blâme. Vous me connaissez, vous m'avez vu souvent, seul dans vos profondeurs, regardant et rêvant. Vous le savez, la pierre où court un scarabée, une humble goutte d'eau, de fleur en fleur tombée, un nuage, un oiseau m'occupe tout un jour. La contemplation m'emplit le cœur d'amour. Vous m'avez vu 100 fois dans la vallée obscure, avec ces mots que dit l'esprit à la nature, questionner tout bas vos rameaux palpitants, et du même regard, poursuivre en même temps, pensif, le front baissé, l'œil dans l'herbe profonde, l'étude d'un atome et l'étude du monde. Attentif à vos bruits qui parlent tous un peu, arbre, vous m'avez vu fuir l'homme et chercher Dieu. Feuilles qui tressaillez à la pointe des branches, nid dont le vent au loin sème les plumes blanches, clairières, vallons verts, déserts sombres et doux, vous savez que je suis calme et pur, comme vous.
Comme au ciel vos parfums, mon culte à Dieu s'élance, et je suis plein d'oubli, comme vous, de silence. La haine sur mon nom répand en vain son fiel, toujours je vous atteste, aux bois aimés du ciel, j'ai chassé loin de moi toute pensée amère, et mon cœur est encore tel que le fit ma mère. Arbre de ces grands bois qui frissonnez toujours, je vous aime, et vous, lierre au seuil des autres sourds, ravins où l'on entend filtrer les sources vives, buissons que les oiseaux pillent, joyeux convives. Quand je suis parmi vous, arbre de ces grands bois, dans tout ce qui m'entoure et me cache à la fois, dans votre solitude où je rentre en moi-même, je sens quelqu'un de grand qui m'écoute et qui m'aime. Aussi, taillis sacrés où Dieu même apparaît, arbres religieux, chênes, mousses, forêts, c'est dans votre ombre et dans votre mystère, c'est sous votre branchage auguste et solitaire que je veux abriter mon sépulcre ignoré et que je veux dormir quand je m'endormirai. Hier, le vent du soir, dont le souffle caresse, nous apportait l'odeur des fleurs qui s'ouvrent tard. La nuit tombait, l'oiseau dormait dans l'ombre épaisse. Le printemps embaumait moins que votre jeunesse. Les astres rayonnaient moins que votre regard. Moi, je parlais tout bas, c'est l'heure solennelle où l'âme aime à chanter son hymne le plus doux. Voyant la nuit si pure et vous voyant si belle, j'ai dit aux astres d'or, versez le ciel sur elle, et j'ai dit à vos yeux, versez l'amour sur nous. L'amour, panique de la raison, se communique par le frisson. Laissez-moi dire, n'accordez rien. Si je soupire, chanter, c'est bien. Si je demeure triste à vos pieds, et si je pleure, c'est bien, riez. Un homme semble souvent trompeur, mais si je tremble belle, ayez peur. Je respire où tu palpites, tu sais. À quoi bon, hélas, rester là si tu me quittes, et vivre si tu t'en vas? À quoi bon vivre étant l'ombre de cet ange qui s'enfuit? À quoi bon, sous le ciel sombre, n'être plus que de la nuit? Que veux-tu que je devienne si je n'entends plus ton pas? Est-ce ta vie ou la mienne qui s'en va? Je ne sais pas. L'amour fait comprendre à l'âme l'univers sombre et béni, et cette petite flamme seule éclaire l'infini. Sans toi, toute la nature n'est plus qu'un cachot fermé, où je vais à l'aventure, pâle et n'étant plus aimé. De quoi puis-je avoir envie? De quoi puis-je avoir effroi? Que ferais-je de la vie si tu n'es plus près de moi? Que dirais-je au chant que voile l'inconsolable douleur? Que ferais-je de l'étoile? Que ferais-je de la fleur? Que dirais-je au bois morose qu'illuminait ta douceur? Que répondrais-je à la rose disant « Où donc est ma sœur ?» J'en mourrai, fuis si tu l'oses, à quoi bon, jour révolu, regarder toutes ces choses qu'elle ne regarde plus? Que ferais-je de la lyre, de la vertu, du destin? Hélas, et sans ton sourire, que ferais-je du matin? Que ferais-je seul, farouche, sans toi, du jour et des cieux, de mes baisers sans ta bouche et de mes pleurs sans tes yeux? Il
lui disait, vois-tu, si tous deux nous pouvions, l'âme pleine de foi, le cœur plein de rayons, ivre de douce extase et de mélancolie, rompre les 1000 nœuds dont la ville nous lie. Si nous pouvions quitter ce Paris triste et fou, nous fuirions, nous irions quelque part, n'importe où, chercher loin des vains bruits, loin des haines jalouses, un coin où nous aurions des arbres, des pelouses, une maison petite avec des fleurs, un peu de solitude, un peu de silence, un ciel bleu, la chanson d'un oiseau qui sur le toit se pose, de l'ombre, et quel besoin avons-nous d'autre chose ? Elle avait pris ce pli dans son âge enfantin de venir dans ma chambre un peu chaque matin. Je l'attendais ainsi qu'un rayon qu'on espère. Elle entrait et disait « Bonjour mon petit père ». Prenez ma plume, ouvrez mes livres, s'asseyez sur mon lit, dérangez mes papiers et riez. Puis soudain, s'en allait comme un oiseau qui passe. Alors je reprenais, la tête un peu moins lasse, mon œuvre interrompue, et tout en écrivant, parmi mes manuscrits, je rencontrais souvent quelque arabesque folle qu'elle avait tracée, et maintes pages blanches entre ses mains froissées, où je ne sais comment venaient mes plus doux vers. Elle aimait Dieu, les fleurs, les astres, les prés verts, et c'était un esprit avant d'être une femme. Son regard reflétait la clarté de son âme. Elle me consultait surtout à tout moment. Oh, que de soirs d'hiver, radieux et charmants, passés à raisonner langue, histoire et grammaire, mes 4 enfants groupés sur mes genoux, leur mère tout près, quelques amis causant au coin du feu. J'appelais cette vie être content de peu. Et dire qu'elle est morte, hélas, que Dieu m'assiste. Je n'étais jamais gai quand je la sentais triste. J'étais morne au milieu du bal le plus joyeux, si j'avais en partant vu quelque ombre en ses yeux. Demain, dès l'aube, à l'heure où blanchit la campagne, je partirai. Vois-tu, je sais que tu m'attends. J'irai par la forêt, j'irai par la montagne, je ne puis demeurer loin de toi plus longtemps. Je marcherai, les yeux fixés sur mes pensées, sans rien voir au dehors, sans entendre aucun bruit, seul, inconnu, le dos courbé, les mains croisées, triste. Et le jour pour moi sera comme la nuit. Je ne regarderai ni l'or du soir qui tombe, ni les voiles au loin descendant vers Harfleur. Et quand j'arriverai, je mettrai sur ta tombe un bouquet de houx verts et de bruyères en fleurs. Mon père, ce héros au sourire si doux, suivi d'un seul housard qu'il aimait entre tous, pour sa grande bravoure et pour sa haute taille, parcourait à cheval le soir d'une bataille, le champ couvert de morts, sur qui tombait la nuit. Il lui sembla dans l'ombre entendre un faible bruit. C'était un Espagnol de l'armée en déroute qui se traînait, sanglant sur le bord de la route, râlant, brisé, livide et mort plus qu'à moitié. Et qui disait « à boire par pitié !» Mon père, ému, tendit à son housard fidèle une gourde de rhum qui pendait à sa selle et dit « Tiens, donne à boire à ce pauvre blessé. » Tout à coup, au moment où le housard, baissé, se penchait vers lui, l'homme, une espèce de mort, saisit un pistolet qui l'étreignait encore et vise au front mon père en criant « Caramba !» Le coup passa si près que le chapeau tomba et que le cheval fit un écart en arrière. « Donne-lui tout de même à boire, » dit mon père.
Oh, combien de marins, combien de capitaines, qui sont partis joyeux pour des courses lointaines, dans ce morne horizon, se sont évanouis. Combien ont disparu, dure et triste fortune, dans une mer sans fond, par une nuit sans lune, sous l'aveugle océan à jamais enfoui. Combien de patrons morts avec leurs équipages, l'ouragan de leur vie a pris toutes les pages et d'un souffle, il a tout dispersé sur les flots. Nul ne saura leur fin dans l'abîme plongé. Chaque vague en passant d'un butin s'est chargée, l'une a saisi les skiffs, l'autre les matelots. Nul ne sait votre sort, pauvre tête perdue. Vous roulez à travers les sombres étendues, heurtant de vos fronts morts des écueils inconnus. Oh, que de vieux parents, qui n'avaient plus qu'un rêve, sont morts en attendant tous les jours sur la grève ceux qui ne sont pas revenus. On s'entretient de vous, parfois dans les veillées, main joyeux cercle assis sur des ancres rouillées, mêle encore quelque temps vos noms d'ombre couverts, au rire, au refrain, au récit d'aventure, aux baisers qu'on dérobe à vos belles futures, tandis que vous dormez dans les goémons verts. On demande où sont-ils? Sont-ils rois dans quelque île? Nous ont-ils délaissés pour un bord plus fertile? Puis votre souvenir même est enseveli. Le corps se perd dans l'eau, le nom dans la mémoire. Le temps qui sur toute ombre en verse une plus noire, sur le sombre océan, jette le sombre oubli. Bientôt des yeux de tous votre ombre est disparue. L'un n'a-t-il pas sa barque et l'autre sa charrue? Seul, durant ces nuits où l'orage est vainqueur, vos veuves au front blanc, lasses de vous attendre, parlent encore de vous en remuant la cendre de leur foyer et de leur cœur. Et quand la tombe enfin a fermé leurs paupières, rien ne sait plus vos noms, pas même une humble pierre dans les 3 cimetières où l'écho nous répond. Pas même un saule vert qui s'effeuille à l'automne, pas même la chanson naïve et monotone que chante un mendiant à l'angle d'un vieux pont. Où sont-ils les marins sombrés dans les nuits noires, ô flots que vous avez de lugubres histoires, flots profonds, redoutés des mers à genoux? Vous voulez raconter en montant les marées, et c'est ce qui vous fait ces voix désespérées que vous avez le soir quand vous venez vers nous. Murs, villes et ports, asile de mort, mer grise où brise la brise, tout dort. Dans la plaine née d'un bruit, c'est l'haleine de la nuit. Elle brame comme une âme qu'une flamme toujours suit. La voix plus haute semble un grelot d'un nain qui saute, c'est le galop. Il fuit, s'élance, puis en cadence sur un pied danse au bout d'un flot. La rumeur approche, l'écho la redit, c'est comme la cloche d'un couvent maudit, comme un bruit de foule qui tonne et qui roule, et tantôt s'écroule et tantôt grandit. Dieu, la voix sépulcrale des djinns, quel bruit ils font! Fuyons sous la spirale de l'escalier profond. Déjà s'éteint ma lampe, et l'ombre de la rampe qui le long du mur rampe monte jusqu'au plafond. C'est les seins des djinns qui passent et tourbillonnent en sifflant. Les ifs que leur vol fracasse craquent comme un pain brûlant. Leur troupeau, lourd et rapide, volant dans l'espace vide, semble un nuage livide qui porte un éclair au flanc. Ils sont tout près, tenons fermée cette salle où nous les narquons. Quel bruit dehors, hideuse armée de vampires et de dragons. La poutre du toit décellée ploie ainsi qu'une herbe mouillée, et la vieille porte rouillée tremble à déraciner ses gonds. Cris de l'enfer, voix qui hurle et qui pleure, l'horrible essaim, poussé par l'aquilon, sans doute au ciel, s'abat sur ma demeure. Le mur fléchit sous le noir bataillon, la maison crie et chancelle, penchée, et l'on dirait que du sol arraché, ainsi qu'ils chassent une feuille séchée, le vent la roule avec leur tourbillon. Prophète, si ta main me sauve de ces impurs démons des soirs,
j'irai prosterner mon front chauve devant tes sacrés encensoirs. Fais que sur ces portes fidèles meure leur souffle d'étincelles, et qu'en vain l'ongle de leurs ailes grince et crie à ces vitraux noirs. Ils sont passés, leurs cohortes s'envolent et fuient, et leurs pieds cessent de battre ma porte, de leurs coups multipliés. L'air est plein d'un bruit de chaînes, et dans les forêts prochaines frissonnent tous les grands chênes sous leur vol de feu pliés. De leurs ailes lointaines le battement décroît, si confus dans les plaines, si faible que l'on croit ouïr la sauterelle, crier d'une voix grêle ou pétiller la grêle sur le plomb d'un vieux toit. D'étranges syllabes nous viennent encore. Ainsi, des Arabes, quand sonne le cor, un chant sur la grève par instant s'élève, et l'enfant qui rêve fait des rêves d'or. Les djinns funèbres, fils du trépas, dans les ténèbres pressent leurs pas. Leur essaim gronde, ainsi profonde, murmure une onde qu'on ne voit pas. Ce bruit vague qui s'endort, c'est la vague sur le bord. C'est la plainte presque éteinte d'une sainte pour un mort. On doute, la nuit, j'écoute, tout fuit, tout passe, l'espace efface le bruit.